wszystkich, witam Was w kolejnym odcinku. Dzisiaj pokazuję plastelinę Play-Doh. Mam 4 kolory, dzisiaj właśnie sobie je kupiłam, 15 minut temu sobie je kupiłam, ponieważ dzisiaj jest Dzień Dziecka, to mama mi kupiła i 4 kolory za 7 zł, to są takie mini. I tak, jest niebieska, tutaj, żółta, różowa i zielona. I koleżanka mi mówiła, że ma takie same, ale że naklejki są inne, a w środku są takie jakby neonowe. Więc na początek będę wszystkie pokażę tak. Żółty, niebieski, zielony i różowy. To najpierw ustawię sobie kamerę tak na dół. Ok, i będę tutaj pokazywała Na początek będę to tak pokazywała, tak jak teraz mi się ułożyło, czyli najpierw ten, potem ten, potem ten i potem ten. I pierwsze będzie ten, bo był w pierwszej kolejności. Dobrze, w środku wygląda on tak, a pokrywka jest tak. Wezmę tą plastelinę, jak wyciągnę. Ona jest bardzo mięciutka w dotyku. Pójdę zamknąć drzwi. Ok. No i dalej wyciągam. Ciężko się coś wyciąga, ale jest naprawdę bardzo mięciutka. No i dalej wyciągamy. Tam jeszcze trochę zostało, ale chcę tyle. Trochę więcej, tylko ustawię bardziej te kamery na stolinę. O, tak chcę. Okay. Wyciągnę całe, żebym miała wyciągnięte. Ok, musi być biurko czyste, bo nie chcę mieć ubrudzonej. I ta stolina wygląda w ten sposób. Jest bardzo mięciutka, fajnie się nią układa. I jest taki kolor, porównajcie sobie nakrętkę z kolorem takim. U mnie się ta ciastolina bardzo różni. Ja później zamknę drzwi. Ta ciastolina bardzo się różni, bo u mnie widać, że ona jest taka ładna, mięciutka i taki ciemny, neonowy jakby. I to jest naprawdę bardzo fajna ciastolina. No to żółtą sprawdziliśmy, no to czas na kolejną, czyli niebieską. To odkłożę już żółtą i niebieska. Michał, drzwi! Niebieska w środku wygląda w ten sposób, a tu jest nakrętka. Wyciągam sobie teraz niebieską calusieńką. O. Musi być cała wyciągnięta i przepraszam, że coś tam gadałam, po prostu mój brat weszedł i mi przeszkadzał i musiałam mu powiedzieć, żeby sobie poszedł. Dobra, ta ciastolina jest bardzo też taka mięciutka, kolor jest jednolity, piękny, no prosty, śliczny i jest bardzo łatwe do układania. Nie mam żadnych przeciwwskazań i jest to naprawdę bardzo fajna. Dobra, no to chowam teraz tą ciastolinę i następuje na czas taki, że bierzemy ciastolinę zieloną. Ok, otwieram. Tu też jest całkiem inny kolor. Na początku to, łatwo jest to wyciągnęło, całkiem łatwo. Dobra, tu jest taka jest różnica, ten jest bardzo jaśniutka, ten jest taki ciemniejszy. Również bardzo mięciutka, czasem jak się tak pociąga i się to rozrywa i zgnieciecie, to czasem ona szczera. I jest też taka bardzo mięciutka, fajna do układania, nie brudząca, nie farbująca rąk. Naprawdę ta masa plastyczna jest bardzo fajna. Dobra, no i teraz będzie ostatni kolor, mój ulubiony, czyli różowy, taki bardzo ładny. Okej. On wygląda w środku tak. Tutaj mam pudełeczko i to porównajcie sobie zaraz. I u mnie to jest piękny kolor. Naprawdę bardzo ładny. Muszę to wyciągnąć dosyć. Wyciągamy.
O, wyciągnęłam. O. Dobra. U mnie widać, że ona jest bardzo neonowa, a u Was widać tak, jakby była pomarańczowa. U Was widać, że jest niby pomarańczowa, ale u mnie jest śliczny kolorek, taki bardzo ładny, taki piękny, różowy, choć u Was widać, że jest pomarańczowy, naprawdę piękny, różowy. Jest taki jakby pudrowy, ale taki ciemniejszy dosyć. Piękny kolor, nie zaprzeczam. Dobra, chowamy i skończyły mi się kolory, były tylko 4. Myślę, że odcinek Wam się spodobał. Jeśli tak, lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie i oczywiście zapraszam na kanał mojej przyjaciółki Aneta Zajaczkowska. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Do zobaczenia.